Presiden keairan Hasan Rouhani ulah kemen bah namar bahwa Donald Trump ulah rem akan naik election ulah dep jong kari Amerika. Hasan uang baka ain Donald Trump kelong kabum don jimut bat balong kum kiri klau. Hasan uang bau dap tak kejikiben namar bahwa Donald Trump lami nak ke White House. White House kedi kaying dorbat hoan ke surkar Amerika. Tang ba uang ru ba umda sutunat ya Joe Biden ru. Joe Biden ulah pelim ya Donald Trump udah presiden ba sau pendriu jong ka United States of America. Unsimti yak office nadu arpo tri Januari arjar puwe.